Actress Reshmi Sorokhaibamgi mathakta thamlmba athingba louthokhre. Manipur film actress Reshmi Sorokhaibamgi mathakta aina thingkraba lalholup Kanglaipak Communist Party PWG MC na thamlmba athingba adu louthokhre haina Kanglaipak Communist Party gi PRO singkhai nganbana thadorakpa cherol amana khangalakli. Cherol asina makha taraduna haikibada Reshmi Sorokhaibamna masana lale haina Party da sangjarakpaga loinana actress asina promote tawriba producer singi financial burden yengaga athingba si handokhibani hairi karigumba makha tarakpada actress asina Manipur society na yaroidaba lamsa saja taroklabadi matungda amuk hana ngakpiba ngamloi haiba wafam singsu cherol aduda palli Rongmai Naga singna Kangpok Pima District Sampur sangbada kuki singna tax louramle Kangpok Pima District Sampur District manungda khundariba masing yamjadraba Rongmai Naga gi khul None District ta pusinanaba Manipur lengakna sinbinaba kayarak hana haraba phawada thabakta onthok piraktabana maram oiraga Imphal Jiribam lambi amadi Tongjai mari lambi thingbagi khongjang mapung phana sangsinkhre khongjang changsiliba myoi singna phongdorakpagi matung ina Rongmai Naga Frup ki myoi sing asi kuki na namna tariba Kangpok Pima District Sampurda maning makhatamna sathok sasin tawba yahande hariba district ani asida changba matamdasu mitop amagum tax laubata natana Kangpok Pima District Sampurda leiba masing yamjadraba Rongmai Naga Frup ki myoi singbu Bharat Sarkar amadi Manipur Sarkar na piba Sakthung phawba phanghande haina pendaba wafam kya phongdorakkibaga loinana sarkarna athuba matamda taliba demand sing asi thabakta onthok piraknaba appeal tarakli Jiribamgi Bengali singna taba mafamda maite amadi kukina kuthoknarabadi sabsaba action lokhatkani organization Jiribam district ki Bengali singna tariba mafam singda maite amadi kuki singna makhatana kuthoknaraklabadi maduda senariba singi mathakta chapsaba action lokhatkani haina All Jiribam Muslim Society amasung All Jiribam Society Economic and Cultural Organization of Fongdorakli Lup ani sigi secretary singna khutyek bidun thadorakpa cherol amana hai maite amadi kuki kanglup ani gi marakta thokliba lanasi Bengali community na yamna haksina lawi haukiba matam khara asida Jiribam da Bengali singna namna taba mafam sing haibadi Lalpani Sampanagar Rasipur Balijuri na chingba mafam singda kuthoknabagi thokdok ngahak leitana thokli maduna maram oiraga mafam sing aduda leiriba nupi angang sing mipai na bapokna bana maram oiraga leiba phawba kinare hairi cherol sina hai tha sigi anigi numidang dasu Lalpani da leiba Sanol hakauba myoi amagi mayumda bom kapsilakhi adubu bom adu pokhai hogdabana asok apani yawkhide asigumba thodok asi matungda amuk khana tawbiganu